Harusnya aku berbicara 21 sama-sama supaya kamu juga mengetahui keadaan dan ikhwalku. Maka Tikhikus, saudara kita yang kekasih dan pelayan yang setia di dalam Tuhan, akan memberitahukan semuanya kepada kamu. Terima kasih. You notice in this portion of scripture how many times the power, the dunamis power is mentioned. Saudara, di dalam pembacaan kita tadi, kuasa atau dunamos itu diucapkan di sini. And the ergon, his strength, God's strength. Yaitu ergon, energi Allah, kekuatan Allah. They're mentioned in this passage. Ada disebutkan di dalam bagian ini, perikop ini. You know, so many times it's like when we went to the Ukraine just of late. Ya, seringkali kami ketika pergi ke Ukraina, And we think that pressure comes to help us away from God. datang tekanan yang membuat kami jauh dari Tuhan. But while the Ukraine is under so much pressure with the war, Dan ketika kami berdoa begitu rupa di tengah-tengah tekanan peperangan itu, the church is rising up and getting stronger. gereja yang ada di sana bangkit dan lebih kuat. The church is crying out for the strength of God, for the strength of the Holy Spirit. Gereja di sana berseru minta kekuatan dari Allah, dari Roh Kudus. Because a lot of them have got no churches now. Karena banyak gereja sudah hancur, They can't go to school to get well educated. dan mereka juga udah nggak bisa lagi pergi ke sekolah untuk mendapatkan pendidikan yang bagus Because things are closed down, they're shut off. karena semuanya udah tutup. We know how that felt from COVID. Ya, kita bisa merasakan itu juga dari akibat COVID, And many families struggled. dan banyak keluarga yang bergumul, But it called people to call upon his name afresh. tetapi ada orang-orang yang bangkit dan berdoa memanggil nama Tuhan. Just like the church in the Ukraine, they're calling upon the name of the Lord afresh. Sama seperti gereja di Ukraina itu, mereka memanggil nama Tuhan. They know they can't do it in their own strength. Karena apa? Karena mereka sadar mereka nggak bisa menghadapi itu dengan kekuatannya sendiri. They had the good churches, they had the good preachers, Mereka punya gereja bagus, mereka punya pengkhotbah bagus, they had the good programs, mereka punya program yang bagus juga. but they've been brought back to their first love. Tetapi hal itu semua membawa gereja di Ukraina kepada kasihnya semula. That's what we find the worldwide is that the Holy Spirit is bringing back the church to their first Bapak, Ibu, love. Saudara, itulah yang kita lihat saat ini terjadi di seluruh dunia. Kesulitan itu membawa semua gereja untuk kembali kepada kasih yang mula-mula. I don't know about Indonesia very much, but I know in our culture, people are in the church, they're out of the church, they're in, they're out. Saya nggak tahu kalau di Indonesia, tapi kalau di Australia ada banyak orang masuk keluar di gereja. They treat Jesus like an Airbnb. Ya, mereka memperlakukan Yesus seperti ABB. 1 minute they want it, the next minute they don't. Ya, kalau perlu ya udah datang, kalau nggak perlu ya tinggalkan. Even leaders, 1 minute we're in, the next minute we're out. Ya, para pemimpin di sana pun bukan di sini, ya kan? Ya, kalau butuh masuk gereja, kalau nggak butuh ya enggak gitu. Ya kapan butuh aja lah, ya kan? 1 minute we're full of passion, Ya 1 menit berkobar-kobar, the next minute it's too hard. ya menit berikutnya berat kali berdoa. What is the thing that keeps us going? Apa yang membuat hal itu terus berlangsung? Is the strength of the Holy Spirit. Supaya bisa terus berlangsung, kita butuh kekuatan dari Roh Kudus. Staying in the throne room of God. Tetaplah berjaga-jaga di dalam kamarmu untuk berada di dalam tahtanya Tuhan. For Jesus is with the Father at the right hand side of the Father. Yesus ada di sebelah kanan Allah Bapa, He's left us the Holy Spirit dan Dia meninggalkan Roh Kudusnya buat kita, that we can dwell in the throne room of God. supaya kita tetap bisa berada di dalam tahtanya Sang Bapa. Yeah. Amen. Amen. A lot of leaders, they're winging it. Winging it means like trying to get by with what they know. Ya, banyak pemimpin mengabaikan hal itu. Mereka hanya bergantung pada apa yang mereka tahu. But that will only last for a short time. Tapi kalaupun mereka melakukan itu hanya bisa berlangsung sebentar saja. We need to get back to a personal, deeper relationship with God.
Kita perlu kembali kepada hubungan pribadi yang begitu dalam dengan Tuhan. We need to stay in His presence. Kita perlu tambahkan jam kita berada dalam hadiratnya. The world needs the Holy Spirit. Karena dunia ini pun, saudaraku, butuh Roh Kudus yang kita punya ini. We carry that. Kita bawa Roh Kudus itu berjalan bersama dengan Dia. What do people see in our leadership? Apa sih yang orang lain lihat dalam kepemimpinan kita? Do they see us as a sweet aroma that attracts them to us? Apakah mereka melihat kita sebagai aroma yang harum dan mereka tertarik dengan apa yang ada pada kita? Or do they see us as a control freak that repels them away from us? Atau sebaliknya mereka melihat kita sebagai orang-orang yang mengontrol dan mereka menjauh dari kita? See, people want to see those who are led by the Holy Spirit. Jadi orang di luar sana butuh melihat orang-orang kita ini adalah orang yang penuh dengan Roh Kudus. They want to see a nice smelling aroma that follows us around. Mereka ingin melihat ada aroma yang harum mengalir dari kita. It only comes through the presence of God. Itu hanya bisa terjadi melalui hadirat Allah yang ada pada diri kita. Staying full of the Holy Spirit. Tetaplah penuh dengan Roh Kudus. Worship Him above anything else. Worshiping the Father before anything else. Ya, sembahlah Allah melebihi apapun juga yang ada. You know, at the end of the day, you can keep the big buildings. Ya, pada akhirnya saudara bisa membangun bangunan besar. You can keep your big houses. Dan juga bisa melihara rumah besar. You can keep your fancy cars. Dan juga deposito kita. You can keep your name brand shoes. Juga pakaian kita yang keren-keren. You can keep all your fancy. Saudara bisa saja membuat cantik seperti ini. No offense, no offense. Jangan lalu tersinggung, Pak. I know Pastor loves Jesus with all Ya, his heart. saya tahunya Bapak ini sangat mengasihi Yesus. And I know this building is the fruit of the Holy Spirit. Saya tahu begitu cantiknya pun gedung ini karena pimpinan Roh Kudusnya. We're putting things into perspective and context. Ya, mereka membuatnya di dalam satu perspektif dan di dalam konteks. I believe if you love God with all your heart, those things follow you. Ya, saya percaya saudaraku, kalau kita mengasihi Allah dengan segenap hati kita yang begini gini. They will know you by your fruit. Alkitab berkata kan orang akan mengenal kita dari buah kita. Yeah. But we have to keep that personal relationship with God as fresh and on fire. Tetapi kita harus tetap menjaga hubungan kita yang segar dan berapi-api, berkobar-kobar hubungan dengan Tuhan. You know, Peter said in Acts 3:8-16, he said, "Silver and gold do I have not." Ya, sebagaimana Petrus berkata di dalam Kisah Para Rasul 3 dikatakan, emas dan perak tidak ada padaku. But such as I am, I give to thee. Tetapi apa yang ada padaku, kuberikan kepadamu. In the name of Jesus of Nazareth, stand up and walk. Di dalam nama Tuhan Yesus, bangkitlah, sembuhlah, berdirilah. See, they have nothing but the Holy Spirit. Ya, saudara melihat di situ, dia nggak punya apa-apa, tapi dia punya Roh Kudus. Amen? Amin. Nothing. As Dennis said before, 1 Corinthians Sebagaimana pendeta Dennis tadi mengatakan di dalam 1 Korintus 13, 13:13. And now abide faith, hope, and love. dan pada akhirnya iman, pengharapan dan kasih. I challenge you. How's your faith this morning? Izin tanya, bagaimana iman saudara pagi ini, pagi tadi? How's your hope this morning? Bagaimana pengharapan saudara pagi ini? How's your love this morning? Bagaimana kasih saudara pagi ini? Or have you been caught up with the words? Ataukah semuanya udah tertawan oleh sibuknya pekerjaan? Can we have the keyboard? Can I have multi-board? Sure. Can we have the keyboard? Ya, minta kami mengundang yang melayani keyboard. Ya, This is my desire. ya. Kita angkat pujian kita kepada Tuhan. This is my desire.
Mari kita bangkit berdiri. Waktunya untuk dipenuhi. You know, as leaders, Sebagai pemimpin, we do get sidetracked. We do get sidetracked. kita melangkah di jalan yang berbeda, And this morning, I believe God saying, "Come on, ya. Tapi pagi ini saya percaya Allah memanggil kita dari jalan kita kepada jalannya Tuhan. if you need Him filling with the Holy Spirit, you just come. Listen, there's no embarrassment in this place. Ya, kalau saudara ingin kembali dipenuhi oleh Roh Kudus, saudara nggak usah malu karena ini dari kita untuk kita, dari Tuhan kita. This is the house of God. Ini kan rumah Tuhan. This is a safe place. Ini adalah tempat yang aman, A safe place. tempat yang aman. We know what ministers walk through. Kami tahu pelayanan kami, bagaimana jalannya pelayanan kami. We minister to a lot of ministers. Kami udah banyak melayani para hamba-hamba Tuhan, But the Holy Spirit's here. tetapi Roh Kudus di sini, He wants to minister to you personally Dia yang akan melayani saudara secara pribadi-pribadi. this morning. Pagi ini We've heard the word, the kita Logos. kita udah mendengarkan firman Logos, And now the Dunamis wants to come. dan sekarang waktunya Dunamos itu akan datang, The power of the Holy Spirit yaitu kuasa Roh Kudus wants to fill us afresh. ingin memenuhi dan menyegarkan kita. If you're thirsty this morning, if you have a need this morning, Jika engkau punya kebutuhan pagi ini, we'd love to pray for you. ya kami siap berdoa buat saudara. So Holy Spirit, we pray Jadi Roh Kudus kami berdoa, that even now, Lord, you come and invade our hearts dan afresh. sekarang kami undang engkau menyegarkan hati kami. Let us keep our eyes upon you right now. Biarlah mata kami hanya tertuju kepadamu sekarang. And we say, come fill us afresh. Mari datang penuhi kami dan segarkan. Oh, come fill us afresh, Lord, we pray. Ya kami berdoa Tuhan, penuhi kami dan segarkan. We yield to you, God. Kami berseru kepadamu ya Allah, We ask you to fill us. segarkan dan penuhi kami. We submit our mind and our heart toward you, God. Ya, pikiran kami dan hati kami serahkan kepadamu ya Tuhan. It's not meant to be hard, it's meant to be easy in your presence. Kami mau mengalami mudahnya di dalam hadirat-Mu. As we do your work, Lord, Sementara Engkau melakukan pekerjaan-Mu Roh Kudus. let us start singing this song. Mari kita angkat pujian ini kepada Tuhan. And if you like prayer, the altar's open. Ya, sementara nyanyian kita angkat, saudara dipersilakan maju ke depan. This is my desire to have my heart, I worship you. All I have within me
Bolehkah aku mengingatkan kembali sesuatu kepada saudara? In Ephesians, Paul writes, "Be filled with the Holy Spirit." Di dalam kitab Efesus dikatakan penuhlah dengan Roh Kudus. And as you probably know, the grammar doesn't just say once, but the grammar suggests it says, "Be continually being filled." Saudara, secara tata bahasa dikatakan itu enggak hanya sekali dipenuhi, tapi terus menerus dipenuhi. Because life and ministry have a way of draining. Going to sound a little bit odd. Did anybody have a vision? Did anyone have a vision just then? Barangkali ada di antara Bapak Ibu atau saudara yang mendapatkan visi atau penglihatan di saat kita berdoa tadi. Ada? Ada. I just felt God was wanting to show us something. Ya, karena saya percaya Tuhan ingin tunjukkan kita sesuatu.